Nos a tuma nota di un oumento di un salario mínimo ku menos di 100 florin, kaminda ku e BBO so ta bai evaporá e oumento ei. Dus asina nos a trese diferente solushonnan padilanti pa gobièrnu por yuda e pueblo pak aan e situashon. Nos a presentá, entre otro, e idea di no kobra BBO ariba produktonan doméstiko, kuminda, bebida enzovoort. Pero nos a ripará ku gobièrnu a preferá di bai kobr'é hasta na grens awo, ke men di esnan ku di un òf otro forma kier bestel nan produktonan di afó, pa asina ku nan por fit den nan budget, hasta einan gobièrnu a mustra ku su tentákulonan por yega i kobra plaka di pueblo aki den tur forma. Nos a ripará diferente desaroyo fara, tantu riba nivel nashonal komo riba nivel internashonal, entre otro, den salubridat. Nos tur por nos tin ku keda realisá ku ora bo riba nivel internashonal pa ku kuestion di COVID, Australia, Canada, China, partinan di mundu kaminda ku e derechonan humano ta wòrdu trapá i hendenan ta wòrdu mará na obligashonnan inhumano pa por partisipá den mundu komersial, pa por haya akseso na servisionan públiko òf servisionan ku normalmente bo tin derecho ariba dje, manera bai hasi kompras. Nos no mester lubidá ku Hulanda tambe a bin ku un pasje aña pasá kaminda ku esnan ku no a vakuná no por a drenta McDonald's òf otro lugá, kosnan asina. Tambe ta hopi importante pa tur hende keda pendiente di e desaroyonan aki ku a mustra ku demokrasia no ta garantisá niun momento so un defensa di nos derechonan fundamental. Partido Red a bin ta ekspresá esaki, a bin ta trese nos preokupashonnan padilanti ariba seguridat alimentisio. Sektor primario den nos pais ta produsí net net nada, aunke bo ta tende riba nivel mundial nos tin un skarsedat di produkto i e pais aki den 2 dia, den 48 ora, pa via di pandemia, no tabatin niun alma di turista riba e pais aki. Asina mes por a ripará ku gobièrnu a hasi nada ku e plannan di Partido Red Demokrátiko pa ku legalisashon di cannabis pa un industria di nobo den nos ekonomia ku a mustra su mes den diferente pais kaba, i tur esaki pa kapricho polítiko, pa Partido Red no haya rason, ta hasi komo si fuera Partido Red no ta eksistí.